Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Sarjana Herbal. Kali ini saya akan membahas tentang cara mengobati batu dengan metode herbal. Cara ini sudah sangat sering digunakan dan memang terbukti ampuh menyembuhkan batu. Bahan yang dibutuhkan sangatlah mudah didapatkan. Yang pertama adalah jeruk nipis. Jeruk nipis ini sudah terbukti dapat menyembuhkan batu. Di sini saya menggunakan 4 buah jeruk nipis. Jika diperlukan boleh ditambahkan 5 ataupun 6 buah jeruk nipis. Pertama-tama kita potong jeruk nipis ini agar mudah untuk diambil airnya. Setelah selesai dipotong-potong, langkah selanjutnya yang harus kita lakukan adalah kita peras semua air yang berada di dalam jeruk nipis ini. Setelah selesai diperas semuanya, kita pisahkan dahulu biji-biji yang terkumpul atau yang ada di dalam airnya, agar lebih mudah kita menggunakan perasan air jeruk nipis. Bahan kedua yang akan kita gunakan adalah kecap manis. Di sini saya menggunakan kecap manis merek Sedap ya. Kita tuangkan, kita campur kecap ini dengan perasan jeruk nipis ini kurang lebih 1 sendok makan atau secukupnya. Dalam artian apabila terlalu kecut, kita bisa menambahkan kecapnya agar kita bisa menggunakan bahan herbal ini dengan gampang, dengan mudah. Apabila sudah selesai tercampur, kita bisa menggunakannya atau meminumnya baik secara langsung ataupun sedikit demi sedikit dengan menggunakan sendok. Selamat mencoba, semoga bermanfaat bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.